Tunia Pathen thu isei ding u hi ahile, Christmas thu isei nau ani vei channa hung hi ding ahi jeh chun, tunia ithupi ding uva kahin deilhen chu ahile, chapa hina dinga kigotna. Chapa hina dinga kigotna, tin. Jesu Christa chu Pathen chapa ahin, Pathen in achapa ahin solna dinga hi phatah a gottoh sela ahin sol ahi nai. Ahile hichu ahet theina dinga chun solchah Paul in Galatia mite henga lekha ana jihna chun ana seidoh in hichu chu ivet diu hin tin, chijeh chu athupi dinga itopic ding uva chu chapa hina dinga kigotna ti hi ahin. I Bible chang lhen diu chu ahile Galatia bung 4 chang 1 a pat chang 3 kah hi, chang 3 sung hi ina sim ding u ahi. Galatia bung 4 chang 1 a pat chang 3. Bible choi hon na kiholdoh u hitin, ahilou jongle ana ngai u hitin, ken kan sim ding ahi. Galatia bung 4 chang 1 a pat chang 3 na chun hiti hin aseijin. Ahin, keiman kasei chu, goulou ding chu chapang ahi laisen, ima jouse Pakai ahi jeng vangin, ama chu soh toh imachom ahipoi. Apan athutep alhin phat kahsen, akaihoi le a-in ngah ho thu noiya aum jin ahi. Chang 3. Eiho jong chutobanga chu ichapan laiseuva, vannoi leiset lekha jembul noiya sohchanga ina um u ahi. Pathen in athu isimna iboncha in phatthei boh piu hen lang. Hiche Bible chang hi Solchah Paul in Galatia houbung ho koma lekhathot ana jihna ana sei ahin. Hiche lekhathot ajih don aumdan hi a background het theina dingin, kisei le. Solchah Paul in Galatia houbung hi aphudohna hi missionary journey akhatvei channa ana phudoh ahin. Ga het thei ding chun houbung li tah ana um in Galatia gam a chun. Galatia hi North le South aum in, hiche South Galatia gam lang ahin. Hiche ho lah chu, Pisidian Antioch ahin, chutah le, Lystra, Derbe, chutah le Iconium. Hichang li chu ahin. Order a sei dingin, Pisidian Antioch ahin, Iconium ahin, Lystra kiti le, Derbe kiti. Hichang houbung li chu ana phudoh ahin. Hiche houbung aphudohna hi, ipi ti ham iti ahile chun, mihon, Judaism ho tahsan hon, amaho sei tabang hilou, Jesu Christa a huhhingna um e ti Apostle Paul in aseidoh a, mi jat a apengthah tah, ama nung ajui jiuva chu, Solchah Paul chu songa aseu ahin. Songa aseu le athi a agel uva, khopam langa akaidoh ahin. Ahinla, tahsan miho ama thusei tahsan ho, akimvel a adin uva, aum kimvel lai u chu ama ahung thoudoh kit in, hitichun next city Derbe a chun achen, hichea chun Pathen thu aga sei kit in, chutah le miho chu Pathen thu a ahin tilkhouvin, lamkai ding ahin koipeh in, abanchan athuseina ho chu ahin nungchot kit in, hitichun Antioch, Syrian Antioch a chun ahung kile kit in ti hi akimu ahi. Antioch hi ni um ahin, khat chu Syrian Antioch ahin, chuchu Solchah Paul akipatdohna Antioch ahin, Solchah bung 13na chu. Ahile tua hiche houbung, Galatia houbung aphudohna Antioch khat aum kit in, chuchu Pisidian Antioch akitin. Tulai a dinga hiche gam hi Turkey gam khu ahitan. Ahi. Houbung ana um masatna ahin, ahinla, mission mind in kisei le, hiche Turkey hi tulai, tu khanga ivet na ahile, houin jong aum tapon, Christian jong umlou tabangin aum tan ahi. Houbung ana kiphudoh masatna, chutah le Solchah John in, Thuphon lekhabu a, houbung sagi ho lekha ana thotna gam chu hiche Turkey gam khu ahin. Ahinla tuhin houbung um lam akiseidoh tapon ahi. Hijeh chun ivet na le mission mind a isei ahile chun Pathen thu a ga revive kit ding angaichatna khat jong chu aume. Ahile hiche gam, Galatia a province khat chu Galatia gam akitin. Hiche mite ho Solchah Paul in lekha ana thot ahi. Ipi jeh a Solchah Paul in hiche lekhathot hi ana jih ham iti ahile, Solchah Paul in Jesu Christa a hin huhhingna aume, ama tahsanna pa hi huhhingna ahi. Ama Jesu Christa tahsanna pa bou a huhhing um ahin, Mose dan ho jui ji, chepten ji, Sabbath ni nit ji, danthu jui ji ahipoi tia agasei chu, mi ijat ham khat ahin tahsan u ahitan. Hiche ahin tahsan u chu, ivet na ahile, Judaism ho, Judaistic ti ding ham hiche ho lamkai ho chun, amaho mi chu, Solchah Paul thusei a kona atahsan jiu a ijat ham khat achedoh phat na chu, nangho hin Jesu Christa tahsan maimai a sochat ding natiu hi dihlou ahi. Gospel jong natahsan ding u, chutah le, danthu jong najui uva ahile, natahsan, huhhing nachan bep diu ahi ati ahi. Ahile hiche thu ahil phat uva chu, tahsanna a pilhing lou lai ahi jeh uva chu, houbung mi ho jong chu, hiche dih khat ding ham tia hi, ahin tahsan kit uva, atahsan nauva, Jesu Christa tahsan a huhhing um e ti bana chu, Mose dan jong jui ngai ding ham tia, ijat ham khat ahung kikai hi hui phat uva hi, Solchah Paul in hiche thu ahet phat na, hiche lekha hi athot ahi. Lekha athot na chu ipi asei em itile chun, Jesu Christa huhhingna hi danthu jui ji ahipon, Jesu Christa tahsan ji ahi, ti asei e. Aman asei chu, salvation is by faith alone. Ahilou le, salvation is by faith plus nothing. Na, abana um be lou. Jesu Christa itahsan le, chuchu hi jeng ahin. Adang bol be a, huhhing chan be na ding um poi ati ahi. Chujeh a chu alekhathot hi argument ahin bol dan hi vet na ahile, bung khatna chun ama apostle ahina ahin seijin, mihon doubt anei louna dingin. Chutah le chang 7 chang 8na chun, keihon nangho koma kahung sei hiche kipana thupha, Jesu Christa tahsan vanga huhhing channa kipana thupha tilou, kipana thupha chom dang seina louva hung um ahile, keiho hi ving tin, midang hihen lang, vana vantil te hi jeng jongle, hiche hung sei penpen, kasei tabang gospel hilou, gospel chom dang khat hung sei penpen chu sapset chang hen ati ahi na. Hichan geiya chu Solchah Paul in aman huhhingna thu asei, adih dan, ahi dan chu argument ana bol ahi. Ahile hiche chun, bung nina, bung khatna, bung nina ho chu vet na ahile, apenthah jouva ama ahinkho ahin seijin, chukit le bung thumna hichan gei ahin sei chu, Jesu Christa natahsan uva nakipa nau chu, tahsa a danthu ho juiya nakichaisah ding u hitam. Lhagao a nakipa nau chu, tahsa a nakichaisah ding u hitam. Hitabang chu nahiuva ahile, katoh ga kahung sei ho hi mohseh ahitai. Aman asei kit chu, huhhing nachan nau le lhagao a nahin nau chu, danthu najui jiu ham, Jesu natahsan jiu ham. Hiche chu hoiche hi hethei lom, hitabang lom a ngol chu nahiuvam ati. Na, Galatia lekhathot nasim tang u, akho akho hi chu. Ahile bung thumna hung geiya hi, veleu chun bung thumna chu ipi asei em itile chun, eipao a hi themkhat angai jep in. Eipao a chu vo lungthim vei Galatia mi ho. Namitmu tah uva Jesu Christa thingpel a kikhetbeh chu kichen tah a kiphongdoh ahitai. Koiham najol lhah uva, ti chu na. Eipao a chu ngai jep chu English a ivet na ahile, vo lungthim vei Galatia mite ho ti English a chu, O foolish Galatian ti chu. Athusei chang hi na, ipi ham Thunderbolt tabang ahi kiti chu. Hiche commentary jang a kavetna chu na. Hiche tabanga huhhing hiche hi Judaism tahsan ho, adihlouna ho le, chutah le Sabbath langa lunglut jep ho adinga hiche Bible chang hiche Galatia lekhathot hi hatah a sim ding chu. Veleu chun, bung ngana langa khu chapter ji ahi, ahilou tamtah in sei kit ve. Ahile hiche jeh hi, Martin Luther in jong hiche lekhabu hi adei a, I am married with the book of Galatians ati na Martin Luther in. Adei chu ama, ahoi, hoi asa, asa. Catholic hou a pat a ahung kondoh na jong chu, hiche Galatia lekhathot asim ji chu. Adih tah chu. Chujeh chu hiche lekhabu toh hin kicheng tabang kahi na. I love this book. Ati chujeh chu commentator khat chun, every word what is said in Galatians has a thunderbolt ati chu na. Thunderbolt tabanga ipi ham agum agum thei ati chu dih chu. Ahile hiche chu bung thumna chu hichan lom a chu ngol nahiu ham tia ahin sei, ahin sei a. Chutah le, Isaac le Ishmael chungchang thu jong ahin seidoh a, dan thu le lhagao thu hiche grace thu hi ahin seidoh a. Chutah le hiche Abraham in cha ni anei thu chu ahin seidoh a, agoulo ding pa chu apeng masapa Ishmael chu hilouvin, thutep dungjuiya hung peng Isaac chu ahi bouve, ahin tidoh chu. Ahile hiche chu a chu goulo ding chu thutep dungjuiya hung pengdoh cha chu ahin. Hiche tahsa a kona hung pengdoh Ishmael chu ahipoi. Hiche tobang a chun ahin tia, eiho dan thu le hiche faith thu hi ahin sei. Hiche ahin sei laitah chu bung 4 na hung gei tan, tua isimdoh chu ahin. Kahin thah sim kit e kichehna dinga chu. Goulo ding thu asei jeh a chu ahin sei. Bung 3 chang 29 achaina chu hin sim e kating, chutah le bung 4 chang 1 na hin sim le hung kicheh chet de. Chule nangho Christa a nahiu le Abraham son nahiuve, thutep bangtah a chu goulo ding nahiuve. Chu bung 3 a kichai tan. Bung 4 na chun, ahin keiman kasei chu goulo ding chu, ahin ti ta chu na. Goulo ding chu chapang ahi laisen, ima jouse Pakai ahi jeng vangin, ama chu soh toh ima chom ahipoi. Chang 2, apan athutep alhin phat kahsen, akaihoi le in ngah ho thunoiya aum jin ahi. Chang 3, eiho jong chutobanga chu ichapan laiseuva, vannoi leiset le khajembul noiya soh changa ium u ahi. Abana chang 4 chang 5 na isei phat le, bung 3 na jong ivel sei kit na diu hung um ding ahin. Hiche phat le chun kicheh jeh in ihet be kit diu tan. A background chu tua isei hi chan chu. Hiche jeh a chu goulo ding mi chapang chu hiti ahi ti Apostle Paul in Galatia mite a koma ahin seidohna hiche chang hi Jesu Christa Pathen in agontoh dan le ahung pen dan toh kijuiya ahin sei jeh a chu hiche Christmas Bible chang ahi. Na. Galatia bung 4 chang 1 na pat chang 5 chan hi Christmas Bible chang hi chu adih ta chu. Hichun tunia ithupia ilhen u chu chapa hina dinga kigotna hi. Chang 1, chang 2, chang 3 hi chapa ahi vanga chu chapa hina lhingset kipe lou lai, chapa hitheina lhingset channa dinga kigotna chu preparation for sonship na. Hiche hi chapa hina kigotna ti ahi. Ahile hiche chu iti kigot ham ana veu hitin. Bible chu ivet na hile chang 1 na chun goulo ding chu chapang le insunga soh natong ho akikhehna umlou ahi ati ne. Amaho culture dungjuiya chu ipi ham iti ahile chun, miho insunga hi chapang ho hi in ngah mi anei uva, in ngah ho chun tulai ho ipi ti ham, mi in a natong ho na. Eiho jong Singapore, Malaysia hilou ahile Macau, China kiti langa mi in a um a natong sopi tamtah inei u chu, chu tobanga in ngah ho khu sei chu. In ngah ho chu, amaho noiya chu achateu hi apan ateppi phat khat alhin tah kahsea chu, amaho khut noiya chu akoi chu. Hiche thu chu asei, a background toh kitoh a chu. Hiche hettheina dinga chun aban a chang vet diu ahin. Chapang chu insunga ima jouse Pakai hijeng jongle, chapang ahi laisen, in a in ngah ho toh akikhehna umpoi ti chu na. Chuchu ipi ham itile chun, ahung len phat le apa gou jouse alo ding ahi vanga chu, chapang ahi laisea chu, imacha agoulona ding jong chu rights aneilou, chutah le insunga mi in natonga kikoi ho toh chun rank khat ahi tina chu, na hina kibang ahi ti ahi. Ahile hiche amaho family umdan hi, a background hi tin, Juda te chun achondan uva chu ipi ham itile chun, mipa hin cha anei tengle, chapa anei tengle hin, achapa hi kum 12 alhin tah a hi, acha tahtah a gel lou ahi. Na. Hiche apan ateppi phat chu kum 12, kachapa hi kum 12 ahung lhin tengle, insunga kanei kagou jouse hi ama kapeh ding ahi ti chu ateppi chu. Hiche alhin tah kahsea chu, hiche chapang chu insunga ima jouse a Pakai pa ti chu na. Anei agou jouse chu alo ding hijongle, in ngah ho toh kikhe poi ati ne chu na, chu Bible chang chu. Hethem diuvin katahsan e na. Ahile abana chun Greek mite ho jong hin, Juda te banga chu chonna khat anei kit uvin. Achate kum 18 alhin chan hi, apa gou jong hi ana losah lou ahi. Hiche alo thei tah a chu chapang kiti a goulo ding hijongle, Soh ho toh kikhel u ahi, ti chu. Rome te jong hin tabang chu anei kit uvin. Mipa in kum hijat le hin, kachapa hi, cha hina lhingset kapeh ding ahi ti atepeh phat khat um hi chu na. Hiche tokah sea, chapang ho chu, insung uva apa gou lo ding hijongle, soh ho toh thakhat khat ahin, imacha right anei lou, chutah le, insunga soh ho toh chun thakhat ahi ti ahi. Chijeh chu chang khatna chu, gou lo ding kati chu chapang ahi laisen, ima jouse Pakai ahi jing vangin, amaho chu soh ho toh ima chom ahipoi, ati chu. Abana chang nina chu vekit le, chang nina chun, gou lo ding chapa chu apan atepeh phat alhin masanga chu, in ngah ho thunoiya um ahi na. Hiche soptol le ho thunoiya chu akoi hi chu. Chang nina chu gakisim le, apan athutep alhin phat kahsen, akaihoi le, a in ngah ho thunoiya aum jin ahi. Nikhat le ama chu Lord of all the properties hiti chu. Ahivanga chu, apan atepeh phat alhin masang sea chu, in ngah ho chun akaihoi le uva, athu thu abol u na. Ahivang kahin sei, isopi jang ham khat jong, hitobang mi in a um a, mi cha ho kaihoi hoi ve leu chun. Hoitah a akimu lou vang chun, aumdan khu ivet na hile, achate ho khu, anu apa sanga, in a um ho joh khun phat jousea kivoppi uva, school kaina jong athah uva, lekha jong ahilou, akicheppi u ahi na, amaho thu thu a akoi u chu. Anop le akahsah, anop le anuisah u na. Isopinu khat ding ding chun, chapang khat eiho la jouse ahil kit chu la na. Eiho la tamtah ahetdoh chu. In ngah hon a control a, anop nopna abol tabang hi chu. Chijeh chu, insunga chapang jong chu, in gou lo ding hijongle, chapang ahi laisea chu, in a um ho hin a control ahi. Ong thol lou tina chu. Apa in atepeh phat alhin masang sea chu, hiche soh ho toh chun, insunga soh natong ho toh chun akikhen um lou ahi. Apa nei le gou chunga chu thuneina jong anei lou. Kei hi kapa cha kahin, hiche jouse chunga hi kei thu thu ahi, ti jong ati thei lou ahi chu, apan atepeh phat lhing lou lai, apa in anei gou jouse chunga rights apeh lou lai hijeh chu, imacha anei lou ahi. Ale, hiche hi ivet na hile, hiche chondan in asei ho hi, eiho jong lhagao lam dinmun a hi chapang ihi laiseuva chu ong thol lou ihiuve, tina hi, solchah Paul in ahin seidoh nom ahi. Pathen in cha ihina dinga agon chu Jesu Christa hunga, Jesu Christa a chamlhat inei ding pa hi, hiche ho alhin tokah sea chu, eiho chu Satan khut noiya um ihiuve ti hi aseidoh nom ahi. Chujeh chu chang thumna chu application tobang ahi ta ahin sei chu. Eiho jong chutobanga chu ati chu na. Ichapan laiseuva chu, vannoi leiset lekha jem bul noiya hi soh changa ina um u ahi. Ipi ham lekha, hiche vannoi leiset lekha jem bul ati chu. Chang thumna chu ivet na hile. Eiho jong ati chu. Eiho jong ati hin, hichea include na iga lah ding chu, ajipa jong Christian ahitan, athot jong Christian ahitan, eiho jong, eiho ding ga kilou te tu ahitan, eiho jong Christian ho jong hi, chapang ihi laiseuva chu hiche leiset, vannoi leiset lekha jem bul noiya ina um uva, ina um uva, soh changa ana um, ina um u ahi. Hiche context a sei, hiche vannoi leiset lekha jem, vannoi leiset lekha jem bul noiya ti ipi ham iti ahile chun, Mose in danthu ana peh a, danthu ana kisun ho. Na, songpheng chunga kijih hita ta, lekha chunga kijih hita, ipi hiche ana kijih ho, hiche ho noiya chu ana um uva, ong thol lou in ahiu ahi ti chu. Asei nom pen chu. Hoiten na ngai u tin chi, akin a chang li na sei pha le, nasatah a hung poimo kit ding. Tunai chang li na ka pha lou ding jeh a chu, isei doh lou diu ahi, ni jong le lai hoiten na ngai leu ahi. Hichea, eiho jong ati pa hi ga kilah leu hen. Eiho jong, tuni eiho context ga kilah leu hen. Eiho jong, chapang ihi lai chan seuvin, suh hi, ong tho lou hi, tina chu ipi ham tile chu, hiche masang i condition u asei hi. Jesu Christa i tahsan masang i condition toh tekah ding ahi na chu. Jesu Christa i tahsan masanga i condition chu Satan in anop nop ma ei control a, Satan in anop nop na ei bol a, ong tho lou ihi ve tina ahi tabang chu. Insunga chapang ho jong chu, apan atepi phat alhin tokah sea chu, goulo ding chu hijongle, insunga soh ho in a control a, anop nop na apui le le a, amaho thunoiya um tabang chu eiho jong, lhagao lam dinmun a chu, Jesu Christa huhhingna inei masang uva chu, Satan in anop nop a ei control uva, aman anop nop eibolsah uva, ong tho lou in ihiu ahi. Chapang ihiu lai ti chu, ichonset lai u. Huhhing ichan masang u toh, atekah ahi ne. Hiche i context uva chapang ho chu danthu noiya um toh ahin tekah in, hiche danthu chun mi hi ahentup lai chansea hi insunga chapang ho tobang ahin, child ti chu mature lou ahi ve tina ahi chu. Eiho jong lhagao lam thu a sei dinga chu, koi hile danthu noiya um jing nalai ho jouse chu chapang tobang hinkho man nalai ahi tina ahi chu ati ta na. Ahile ajeh a background kahin sei chu, nangho jong Judaism ho sei dungjuiya chu, danthu najui lou uva ahile, nasochat lou diu ahi tia danthu noiya um nom teitei nalai ho chu, ipi toh atekah ham iti ahile insunga chapang ho apan atepi phat lhin masanga, soh ho noiya um um jing ho tobang toh chu atekah ahi chu. Hiche jeh a chu, hiche soh a kona chu ihung doh theina dinga hi Pathen in phat khat ahin tem a. Hiche phat le chun, hiche kachate jouse hi, hiche soh a kon hin lhatdoh inge, ti agelna tepna chu Jesu Christa Bethlehem a ahung penna ding ahi, tina ahi. Chujeh a chu chang 4 na chu sim phat le hung kichehsel jeng e. Mipa in achate dinga agou jouse apena ding ateppi banga chu Pathen in jong achapa Jesu Christa eiho jouse lhatdoh ding, danthu noiya um ho lhatdoh theina ding, chonset soh a kona lhatdoh theina dinga chu phat ana teppi khat jong hiche phat atep chu Jesu Christa ahung ding hi ahi tina ahi. Amasa phat na sei chu Genesis bung 3 chang 15 na pat a Pathen in Keiman nang le numeinu kikah kidouna kakoi ding, nangma chilhah le ama chilhah kidouna kakoi ding, nangin akhuthal chu navoh chip a, amapa chun naluchang avoh chip ding ahi tia, ana sei, ana gelgel, ana koikoi, ana koikoi pa chu Jesu Christa Bethlehem a ahung pen ding hi ana doi ahi na. Chutah le cross a Satan natoh thilbol thei jouse chu ahin jo ding chu ana gel. Hiche ana khehkhol chu, hiche alhin tokah sea chu Pathen in ami Israel te chu danthu a ana pui ahi ti chu. Na, kichehna chu na. Hiche danthu chu, aching hoi le akai hoi a ana pang hi chu Israel te chu atahbeh a chu. Hiche tobanga chu eiho jong chu, ipenthah masang uva chu Satan in anop nopna in akaihoi u ahi. Chapang ihi jeh in, chonse ihi jeh in ati nai. Ahile hiche va eihon ikiladoh ding chu ipi ham iti ahile, mi jat ham khat hi chonset soh a kium in, chutah le mi jat ham khat hi chonset a nop nopna a pui a um in, mi jat ham khat hi, aman adei jong hitalou chonset chun a control a, order a, kitoldoh theilou tamtah kium ahi. Hilai Bible chang a mun khat ga vet be leu hen. Chonset thunoiya umdan ho chu ga ve leu hen. Rome bung 6 chang 6 chang 7 na chun servant of sin ati. Chonset soh. Mi pengthah lou hi chonset soh. Chonset in bol in ati tia bol. Chonset thu thu nung kiti na ahi. Ahile hitobanga chu eiho jong, eiho kanti phat le, hilai a kai ho bou sei louvin, Christian ho jong, mun chom chom a um ho jong tiu tin. Abang chu Christian a pen vanga ju in a control, kani in a control, ganja in a control na, number 4 in a control. Abang chu nu le pa kikah a sex in a control den, ongdoh thei talou. Ama nu ama da umlou cha chu um um jeng ho chu. Hilai a kisei, chapang mi hon a control a, a on thol lou tabang chu ahi. Aban kit na chun, Rome bung 6 chang 14 na chun, sin domain in life kiti khat um kit in. Hiche chonset chun ihinkho a hi rule abol khum jing. Kibol le kibol hih le, bol le bol hih le, chonset hi jing, tina ahi chu. Nuijat um tah khat ga kisei le, kaloipa Pastor Tonglen in akholang uva mi khat asei chu. Kasei kha tam ka bol khat in sei kit lang. Kakholang uva hin football pehna dinga hi mi khat hi ati chu. Akichep popo le mi apeh kha leilei jing, foul foul jing ati chu. Ti chu mi jousen ahet ahitai ti chu. Ale khatvei hi sports a hi kichem dinga hung kigona, uniform ahin kivon a, game boot ahin kibu a, ahung kigona hile referee pa in kichem masangin hitin, ave in hitin asei ti chu. Nang hi nakisem, nakisem jong foul nahi ati, ati chu na. Kichem lou lai chu foul nahi tai ti chu. Hiche sei chu, kanui jong jai ma, hiche dan kaga tekah chu na. Chonset in achunga vai ahom ho hi, aman abol le abol lou thu umlou, chonset hi jeng e. Chu Satan in acontrol chu. Khatvei chu kasei kha in, kei story khat. Abana kasei nom behseh talou hijongle, athu akicheh khat nading hin sei kit lang. Chonset soh umdan. Chonset soh, chonset in chunga vai ho. 1993 kum in school, high school kakai lai hin. Class 9 kasim lai tam khat hile kilom. Eiho, Churachandpur a khun KMA kiti khat um in, Kuki Martial Arts kiti khat um, Kung Fu kijilna hi na. Kickboxing kijilna hi. Kaga jao tei. Churachandpur College a khu jingkah seh le, huha, huha kitia, kichem a. Ai, ursa kai leu leu va, adap dap toh na, basketball kichemna, keng kiu la. Ale, hita kichem u chu, nu masa kasa chu, kalunglut hi chu, ti ta chu na. Kung Fu jong chu kathan na nom ahi, sepai kathanop toh, Kung Fu kathanop kibang chet ahi. China film ho kavetna, Kung Fu abol bol ho khu kahung doh a, abol bol ho kabol jia, kabol lou jia, kalung ahi. Ale, kaga jao chu, chule na hile. Rule kanei u chu, rule kanei u hi, chunga mi naja ding, pasal nahiuvin numei ho chunga nakichep lou ding u, na, ju nadon lou ding u, khamna nakingolsah lou ding u. Ti hoitah dan um a chu. Ichate ho jong hi, agilou jep jep hi Kung Fu jilsah ding chu. Discipline hoi hoi chu Kung Fu ahi. Aphalou jong pharap jeh jeng e. Ahile, hitia hung kium chu, nikhat hi celebration khat kahin bol tauve, ka oja pu in ahin. Chingkon kho in office a. Le cha chu dan hi ahin phih lha ta chu ka oja pu chu. Tuni hi idan jouse u off. Nou nom in ju adon ding. Bu nei ding nom tai lhat ding. Anti. Ahile, avele chapang la cha vele kei chu phapen inte ti sun pen ham kihelou. Helen nei ti, Helen chilang lai in a khun ju liter khat kacho. Kin tan hung na te, henge sal ta, kalhai jal le cho kei. Kalhai le lam kima hi kahung kigel cho, ipi dinga kalhai ham. Ju cho di. Kalunghang a chom ka di le ta. Kanu la ju don lou, kapa la ju don lou, ken la kidon lou. Ju cho dinga kalhai ham mo. Te kalunghang ta cho. Nom tah a kache ta. Nom tah a kache a. Ju liter khat la. Nom tah a kahung kit. Kahung lou ma. Hele nung so ne ti don na nu mu ha. Ham le la mu ma ka lai ko. Kapi. Ina ti ham mo. Kalunghang e kati. Ka oja pu ja chu. Ipi ti ham ati. Nangin, hicho cho bol lou ding tamtah nasei a. Na, ju jong don chung, hijong bol lou ding tamtah nasei a. Phatah a kibol a tunia hi, ju chu ani so. Tu ka nu sol kit hi kati. Ama jong ngai na ma kithum la, sorry ka, tuni chu kaga hai na, apha e chu, tu ka nu sol tapong e ati. Ju kidon lou jeh a chu na, kalunghang e chu kei chu. Ale cha kasei nom chu, ipi jeh a lhai kahi ham. Ju chu kagal a, ju in eisol hi chu. Chu kagel doh le kalunghang hi chu na. Kei nu kei da umlou chu, hilai a kaga um jeh a chu, ju cho dinga kache jeng. Hiche tobang a chu, mi ijat ham khat hi, Seat in a control a, amanu ama da um louva, abol teitei jong um da lou di chu na, hinkho a hi. Chuchu Satan in a control ahi. Ahile, Satan in a control kiti hi theological line a themkhat hung lut, ga lut leu hen. Mi tamtah gel a chu chonse ho hi, Satan in a control a, Satan nop nop na, Satan in ihen tup u ahi. Hijeh a chu ipengthah kit ding ahile, Satan chun ihin release ding, Satan koma chu pleading a gabol ding ham khat a igel chu hi kit lou ahi. Na. Satan thangkol a kiu ahile, ihung doh ding a chu Satan chun permission ihin pe ding toh kilou lou, hilou hana chu naturally a chu na. Ahivanga lhagao thu a chu hi kit lou ahi. Aumdan hi ti ahi. Mihem ho hi chonsetna ilhah phat na hi, Pathen in inungsun uva ahile, inungsun phat nauva chu Satan in imetchah u chu. Satan anop nop eilou. Pathen koma access kinei talou hijeh a chu. Apam langa ium sot chan a, thokah khat le thokah ineh tabang hi chu. Na. Insunga ilut, hung lut kom u ta, insunga kon hung kihon pel thokah ineh masa di, ikhoi kha pha talou tabang a chu. Jesu Christa lhatna na hung kitoh jou phat na, koi hile ahin tahsan nau jouse chun, Pathen alunghanna pa chu, Jesu Christa in ahin sulungdam a ti chu, theological term a chu, appease, ahilouva le, expiation na, chonset chu kikoidoh chu. Tua, Pathen, Jesu Christ, Pathen alunghanna chu chonset jeh ahin. Hiche chonsetna Pathen lunghanna chu Jesu Christa thisan chu alahna Pathen a hiche chonset jeh a, kisodoh kathisan kakilhatna chu ahi ti Pathen koma alah phat na chu Pathen in, "When I see the blood," na, Pathen in thisan chu amu phat na chu lunglhai, alunglhai phat na chu mi chonse pa, Satan khut noiya hung um pa chu Pathen kom lut kit theina kot ahung kihon phat na chu Pathen kom ahung lut le ahung tho le bou chu. Na, ache dan chu. Satan in permit ape hilou chu. Mi chonse khat, chonse soh a pat na ahung ondohna dinga Satan in thu anei lou chu. Pathen mama chu. Hijeh chun Pathen in hung tan, kalunghanna chu, kalung adam tai, tia chu ahung kile jouse chu, Satan chun itobang a hen tang hijongle, hung doh ahi chu. Na. Chuchu, chonset in mi a control ho hung on tho dan ahi. Athisan chu, Jesu Christa in athisan chu, Satan khut na aga pe a, aga choh ahi. Pathen khut mama aga lhahna, Pathen in kot ahin honpi phat na chu, mi chonse chu Pathen kom lut theina anei thei bouve. Chuchu theology kisimna hin, ihet khel a ahile, Satan chu gakija bol a, Satan chu gakilut toh kilou ding ahin. Ihin het khel ding ahi chu kahin sei ahi. Sin domain in life ahi jeh a chu, hichea kona kibol ho jong chu ahung doh theina ding chu adang ji ahipoi. Hiche kabol, hiche kabol ding, hiche ju kangah ding ahile, chini bol, chini bol ti ngai lou chu. Pathen in tahsan a hung kililut le kichai chu Pathen koma na. Eihon Pathen kom lhun theina ding ahi, Pathen kom nalhun nom le, nachonset jouse le lhan lang hung in ti hilou pi chu. Pakai kachonset pumin nahenga kahung e kiti hilou chu. Hilou a. Pathen kom ilhun Pakai ichonset kile lhan lang kiti. Ichonset pum sasa chu Pathen koma ihung lutna, le Pathen in tahsan phat le, ichonset ho chu kile lhan abang kiti. Chijeh hi pengthah thu kisei le, mi pengthah ho Pathen kom nai ding dan kisei ho hi, akikhehna um e. Mi pengthah ho Pathen kom nai theina dinga chu, nisea einoh phahsah ho jouse, ichunga kai chonset, Hebrai bung 12 a kisei uva chu jouse khu koidoh ngai hi chu Pathen toh patai kipol theina dinga chu na, mi pengthah ho chu. Amavang mi pengthah lou ho dinga chu, achonset jouse ahin lelha, Pathen kom ahin bel ding lou pi chu. Pathen kom chu ahin bel masa ahile, chu jouse chu ol ol a chelha ding bou. Chijeh a Thessalonica thot khatna, Ephesians mi tai la chun, solchah Paul ajih kit chu, "How you turn to God from idols." Na, huijo masa hi. You turn to God, masa chu la na. From idol. You turn from idol to God ati lou pi chu. You turn to God from idol. Mi in Pathen amu masang jeh a achonsetna lelha thei lou chu. Pathen kamu theina ding kachonset jeh a lelha tange ti ho khu hithei lou pi chu. Ijat in bol jongle na. Ka beri gu chep lai, ka beri ka sakha va kapu tabang chu. Ka beri ka sakha ka pu chu ipi ham iti ahile. Nikhat hi thinglhang kicheng ahin. Thinglhang ja ho ka kijil a ka che ma thingpu dinga ka che lou chu ka in a pan. Ka che le, ka masang a ka pu te khat le ka ja ta ni ni chu. Ka che chu ding sa mo i ja chu. Ken jong ka mi ma mi ja, ama che lou phat le kihal kiding ta ka sakha lai ka pu a, ka che. Ama toh ka kipeh lam chom phat chu vai hung kipa e. Iti jeh a ka vel le, ka tokah na ka vang a hung kilha chu. Athi ka hisah le na, ana thi lou chu. Ka sakha va beri bang ka pu ta mai ka ti ipi ham ka ti le chun. Pathen toh kimuto lou lai ja. Pathen amu theina ding, ka muna ding tah, hung kisem thah dan a hung um ahi dan hung um ho chu. Molpho thotho ka ti nai chu. Na. Atahtah hilou jeh chu. Kisel thei lou a. Het thotho chu. Akisem thu ahi jeh chu. Hijeh chun mi chonsen, huhhingna nei theina dinga chu, Pathen ahin bel masa ding hi ahi, ti ahi. Ahile hiche ho tobang a pat a, mi chonse khat a-onthol theina dinga, a remedy chu Christa bou, Jesu Christa bou ahi. Jani in isopi ho, Israel langa um ho khat toh, ka ga kihou kha kit lhon in. Aphatna khat jong hom kahepon. Judaism hon Israel te bouseh vangam lut dingin asei uvin, na Bible nasim kha lou, Pathen sim uvin kati. Amahon Bible hi, ipi ham, Tanakh ti ve tau na. Bible ti lou chu. Abraham na, Avraham ti ve tau. Chujeh a khu isei phat le kikhel ngai chu na. Na Tanakh chu Pathen sim tau. Pathen in Gentile ho angailu, ahui ho nahet lou ham. Aman asei chu Gentile ho sohcha ding umpoi ti a chu chu kasei. Gentile ho ma sohcha ding um nai. Ahile chu iti sohcha ding hin sei u ati a. Jesu atahsan a sohcha ding ahi kati. 100% wrong ati a, 100% correct kati. Hichea chonset soh a kona hung dohna dinga a remedy um chun chu Jesu Christa tahsan chu. Whether it is Jews or the Gentile, both are the same. Amahon ahet pha lou na. Chujeh chu chonset soh a kibolna dinga, kibolna kona huhdohna dinga Jesu Christa tahsan ding ahi ti. Tulai tah hin BCF ten Pastor Elvis Nela la kou uvin, janlhah chu akimangcha uvin. Athusei u kangai ahile, Pastor Nela hi Judaism a nalut khat ahi. Kipana kamu le ham ta, thil tamtah kabol le, umlou achaina in Judaism a ka kibol lut khat ahile. Kipana nei mala in Judaism kahung kisoh e atin na. Nal kasah ba, Judaism kahung kisoh in. Ju kakhuti don kathi di chala ne ati. Huhhing channa ding le kipana dinga chu hou ga khel a Judaism a galut chu thil dih hilou chu. Jesu bou a um e na, Jesu Christa huhhing. Hichu Pathen in Genesis a pat ahin gon pa chu ama ahi. Ti chu, hijeh chun achaina pen a isei nom u chu. Chapa hina dinga kigotna lhingkei, kigot theina dinga chu ipi ham iti ahile, Jews te culture, Greek ahilou le Roman te culture toh kitoh a, solchah Paul in asei pa hi a kon a imudoh chu eiho jong hi Jesu Christa itahsan masang uva chu chonset soh a um ihiuvin, ongthol lou ihiuvin. Judaism ho jong chu Jesu Christa atahsan tah uva chu danthu hin akankan jeng uvin ongthol lou ihiuve ti. Ahinla eiho Jesu Christa tahsan jeh u chun chapa hina ding kigotna sung phat u chu, ga kisei be le. Huhhingna dinga ina kihambol lai ti ding ham, huhhingna ina hol ti ding ham, ahilou le ipengthah masanga iti kapengthah nam tia ina lungdon lai ho chu ana hi ding dan ahi. Ahinla phat ahung lhin tah a chu Pathen in Jesu Christa tahsan theina lung eihin pe, eihin tahsan nikho a pat chun chapa, chanu ahilou le cha hina lhingset chu ichang uve. Hiche cha hina chang jouse chu Abraham in athutepna adungjuiya Isaac in gou alo banga chu Abraham tahsan banga tahsan ho jouse chun thutep banga gou lo ding ihiuve ti hi, Christmas a iha seidoh diu ahi ti hi seidoh nom thum pen ahi chin. Tunia chapa hina dinga kigotna thu isei ho hichan chu hintin Pathen in iboncha dingin phatthei boh peh tahen, kakipah.